Экижизи-биле бо хүн бистиң аалчывыс Сар Доюн-оол Доктугуевич, Тыва Республиканың төөгүзүнде база бир онза исти арттырган Тываның чурукчузу. Бо хүн бистиң Сар Доюн-оол Доктугуевич-биле чугаалажыр темавыс болза Тыва Республиканың тугу. Оюн-оол Доктугуевич, бо туктуң төөгүзүн чугаалап берип көрүңерем. Кандыг болган ол, каш чылда болган ол? Харын ам ооң төөгүзү дээрге ам дуу эрткен век, эрткен чүс чылда дээр ыйнаан. 91 чылдың май айда солун кандыг чарлал үнүп келген чүве, мен ам ону тодарадыр чүве-дир ийин. 91 чылда-ла ышкаш чүве. Май айның «Тувинская правда», «Шын» солуннарынга ындыг чарлал үнүп келген, күрүнениң ыдыктарын кылыр деп. Сүлде, тук болгаштың ыдык ырызы, гимн. Ам ону номчааштың, ам адыр ам чүү болуп боор чүл бо, солун чүве харын дээш боданып эгелээн мен, база бир бодалдар бар-ла чүве-дир бо башта дээштиң. Чаа кылып чала эгелээн мен. Ам эгезинде харын ам кижи бодаарга-ла, тыва дээрге чүл дээш-ле, ам ак-көк дээривис, ногаан кончуг тайгаларывыс, оът-хевис дээш, хемнер, сугларывыс дээш-ле, ам ынчалдыр олуруп-олуруп, баштайгы эскизин чаа кылып кээримге, харын ам ол ынчалдыр чаа ам узун турган дээн мен, туктуң чаралы база. Чаа үш шарыптарга, кыры ак-көк, ортузу ногаан, ада мен ам сагынмайн тур мен, канчаар кылыптар, ындыг-ла хевирлиг эскиз кылгаштың, кылып алгаштың. Оон ам оон өске кандыг, канчаар кылып болурул дээш, элээн каш ындыг эскизтерни кылып шөлеп алгаш. Оон олургаштың ам бир даайымның оглу акымче долгапкан мен. Бо мындыг мөөрей чарлапкан чүве-дир. Сен база боданып көрем, орта кады киржиилем дээн мен. Ол акым ам оранчык ном, солун сеткилдиг хөй ном чоруур. Бичиизинде, мен беш класс тургаштың, ол акым ам менден 6-7 хар улуг кижи-дир ийин. Ооң өөнге чеде бээримге, беш класска чуруп турган альбомнарын ачазы шилип каан болган. Ажыдып көөрүмге, ам ол беш класска чүнү чуруур дээримге, ол гипстен кылып каан пирамида, конус, куб, ындыг ышкаш эле. Ам силер ону эрткен-дир силер. Ол акымның ол чураан чуруктарын көрүп алгаш, альбомун ажып көрүп-көрүп, ооң соонда чанып келгештиң, база өттүнүп, база чуруп эгелээн мен. Ол ынчаар-ла ол акымның ол ажылдарын, альбомнарын өттүнүп чуруп чорааштың, сес класска чедир ынчаар дыңнап чуруп чоруп тургаш, дүне кады бир катап Серовтуң бир ындыг карандаш-биле чуруп каан чуруун тып алгаштың, сонуургап, мону хоолгалап көрейн, адырам дээштиң. Хондур ам эртен өөренип чоруур, школага чоруур ам. Хондур шуут удувайн, ону чураан мен карандаш-биле. База альбом арнында олур, мени чуруп алганда көөрүмге, шуут дыка эки чуруп алган мен-даа ам бодап турарымга. Ам чогум ол үезинде тагандыг турган чүве. Ынчалдыр-ла ол сес класска чедир дуу хана солун кылыр дээрге-ле ам ол чүвени кээп меңээ чүдүрер, ону кылыр. Черчениеде база ам школа, кижи бүрүзү шиңгибес боор ышкажыл. Ам чаашың ылаңгыя ам уругларың суг ам дыка ажырлыг. Чаа, Оюн-оол, бо чүвени шиип берем дээр. База-ла дүнекиниң 12-бир шак бердир, оларның черчениезин база шиңээр. Ол кайы школа ирги? Кайы школа? Чадаананың бир дугаар школазы-дыр. Ол ынчап тургаштың ам ол ынчаар ол чурулга чүве сонуургал быжыгып чөлей берген, ынчап чоруп-чоруп ам бистиң бо училищени дооскаш, оон улаштыр Ленинград, ынчан Ленинградтың Герцен аттыг институдун дооскаш, ынчап башкылап чөлеп чоруп-чоруп ам бо чурукчу апарган чоруп турган үемде ам ол мөөрей үнүп келген ол-дур ийин. 91 чыл дээрге ам ол мен 67 чылда школа дооскан, 91 чылда чарлапкан-дыр, ынчан ам каш харлыг турган чүве ам санап шыдавайн чор мен. Чаа. Ынчангаштың оон соонда ам көрүлде дээр, ол акым ам номчуттунар чүвелери чогуштуң хамык чүвени тывыккебле тура кылып турар, ынчангаш барып чедиреривиске-ле, бир туур дээн, чаа дээн, көрген, селдиспелин көрген. Улустан шилип кааптар шин-не. Ол чаа болар-даа багай-дыр дээр, ол ажылдарын ынчап чоруп тур. Бис ыялышкын ол ажылдыыннар дараазында туурже эрте берген. Ол ынчап чоруп турда, оон дараазында туурга бис база ынча ажылдап-ла тура көрүп, ам чүнү ынчалза деп. Ынчан бир, ийи, үш тур ам элээн черле дөрт хире турну эрте берген бис. Шилиттинип чоруп турарында 100 ажыг кижи киржип турган, киржип турган чүве. Ынча көвей чурукчулар турган чүве. Чурукчулар дээрге ындыг ол беш класстар. Кандыг-даа кижи турган. Кандыг кижи-даа чоруп турар ийин. Кыдырааш арны шак бо мындыг Кыдыраашта арнага чорааштың, ам оозунда ам ол бодунуң бодалын ары тук ындыг боор чүве дээштиң, чуруп-чуруп, сүлдени-даа болзун чаар чуруп-чуруп, дөрт-дөрт сеткештиң, чаа-хавын суккаштың чоруткулаптар. Ам шынында тускай негелде турган ой. Мындыг-мындыг хемчээлге ынчаар-ынчаар чуруп чыдап каар деп. Ол школачылар ам ону каяа тоор чүвел, ана чаа-хавын суккаш чоруткулапкан, ынчаар ажылдарымга эңдерик кээп турган. Ынчангаш ам ол 100 ажыг кижиниң киришкени ол-дур ийин. Ол ам Шилиттей ынчаар эртип, чылып-чылып келгем, сөөлүнде ам ол ажылчын бөлүк дээш дөрт кижини арттырып каан турда, бис дөртээлии артып кааш. Ам албан-биле биске шуут ажылдаар өрээлди безин үндүрүп берген бо. Ынчан ам дээн чүкүң политиктиг чырыдыышкын бажыңга турган. Ам улусчу чогаадылга бажыңы, улусчу чогаадылга төвү ийик бе мооң. Ийе, ийе. Ооң подвалынга ажылдап турган бис. Ол дөрт кижи дээрге кымнар ирги, ажылчын бөлүк? Ажылчын бөлүк дээрге ол ам ол алдарлыг чурукчувус Салчак Иван Чамзыевич, Дойбухаа Дондук Хертекович, ооң соонда мен, оон бир ындыг ана бир-ле ындыг организацияга чурукчулап ажылдап чораан ындыг орус Лазеев Олег, ам ачазының ады тагым чүве. Кижиң кирип келген. Ол кижиң ам ол картаның кырынга ындыг ат-сывын бижип каан болчук, кандыг-даа чүвелер, политическая карта мира деп. Ол ону бижип каан шрифт чүзү ындыг тускай ындыг шрифт-ле бижиир болчук. Ол ындыг-андыг шрифтер бижип өөренип алган кижи ийин. Ам оозу-биле ынчап кире халып келген хевирлиг. Чогум ана муңган таптыг ындыг төөгү-даагы чүве ол, бо чүнү ам ол чарлал болган соонда дээштиң мен үргүлчү ам бистиң библиотекага шуут ам чүгле хонмас чүве ийин. Баргаш, ындыг ном херек, бо ном херек дээштиң. Ол ында бар номнарын черле шуптузун мен ам чаа шокараңнадыр ажык көрген мен, ам төндүр номчаан мен дээрге меге апаар. Ам ол тук сүлдеге хамаарышкан, ол ада-кыра чүвеге хамаарышкан чүвелерин дөгерезин мен көрүп, ылаңгыя ол чуруктарны суг ам шуптузун көрүп ам эрттирбейн турган мен. Садыг-судугга безин баргаштың ам ол чүү таварышкан, ындыг литература чүү таварышкан, шуут албан-биле садып аар. Менде ам ындыг аңаа хамаарышкан литература ам садып турган номнарым элээн хөй бар. Ам ол геральдика тускай ындыг эртем болган. Ийе, ол ам тускай эртем, геральдика дээр ам көргер даан, ам ону кижи канчаар очулдурар боор. Вексиллология дээр. Ийе. Геральдика дээрге ам күрүне сүлдезиниң төөгүзүн өөренип турар эртем-дир. Вексиллология дээрге туктуң төөгүзүн сайгарар. Ам тускай эртемденнер бар-дыр, шуут ам ол геральдистер дээр. Ам Россияның ол улуг геральдизи ам Эрмитажта ажылдап орар Вилинбахов деп кижи бар. Ол кижиниң база ном-намын алгаштың көрүп чөлеп турган, мээң-биле чажыт кижи болган. Мен аажок чоргаарланыр орнумда, бо мээң-биле чажыт көрүверем деп. Ындыг-ла ийин. Ам чүү берге болган ол, бодап туруңарда, чүнү дилеп турган силер? Харын ам ол ооң сөөлүнде ол ном-сеткүүл чүвени көрүп чөлеп олуруп ам, орта кол-ла чүве, аха, мындыг боор чүве дээштиң, үен-даян мындыг башка-ла кирген бодалды чораан херээ чок аан. Чүге дээрге ында тускай дүрүм-негелделер бар-дыр. Ол ам 16, 17 век, чүс чылдардан вектерден эгелээш тургустунуп келген эртем болганда. Анаа-ла кайы хамаанчы бир чүвени чуруп чөлеп каарыңарда, улус билбес боор. Чүге дээрге ам ол геральдика бар-дыр, ында тускай дүрүмнер үнүп келген. Вексиллология бар, дүрүмнери бар. Ол өң-чүзүн, хамык чүвени бүдүн айтыр чүвелери, демдеглээри база үжүк-биле-даа көргүзер, шииглер-биле ам чүвелерге мынчан ол черде өңнүг типография деп чүве бар эвес. Чагаалажыр чүвелерде ам чуруттары аразында чагаалажырда, туктары-даа база аңгы-аңгы өңнерлиг шиигиле. Ийе, ийе. Ам ынчангаштың ам ол, ам бис тывалап болза ам кызыл дээрде К деп К салып каар турар чаа. Орустап болза ам кызыл дээрде база К-дыр чаа, красный дээр. Ам английлеп кызыл дээрде R бижип каар. Red дээр. Ынчап кээрге дыл бүрүзүнде ол үжүктер база будалып каар. Ынчангаштың ам ону латин алфавиттиң үжүктери-биле адап аар-дыр дээштиң дугурушкан ол. Вестфальская конференция деп 1648 чылда улуг хурал болган Европа чурттарынга. 30 чылда ажылдашканның соонда. Түңнел кылган. Ам черле кайын боор, ынчаар ажылдажып турарывыска дээштиң. Ийе, ийе. Оон чаа чаалажыр үелерде дээш ол ындыг дүрүмнер үнүп келген. Ооң сөөлүнде ам ол астрономияның демдектерин база ажыглаар кылдыр дугуржулган. Чок болза ол латин алфавиттиң үжүктерин салгылап каар, эге үжүктерин өөң бүрүзү билдингир боор. Чүге дээрге ол чуруктар аразында улус билир. Чок болза ам үжүк салбас болза, шиңниглер-биле көргүзүп каар. Чижээлээрге, кызыл өңнү ам мынчаар шиңнип каар. Көк өңнү мынчаар шиңнип каар. Ногаан өңнү мынчаар шиңнип каар дээш. Ол ынчап, ол ынчаар шиңнип-шиңнип чорудуптарда, ол улус билир боор. Аха, ындыг-дыр, мынчаар чуруп каан болза, ындыг өң-дүр дээр. Азы чок болза дээштиң ам ол астрономияның демдектери. Алдын өңүн болза ам мынчаар точкалар салып каар. Чүге дээрге ол ам алдын. Алдын дээрге ам мөңгүн деп турар-ла але. Ийе. Мөңгүн-даа хүн. Ийе, хүн. Алдын чүге. Ам мөңгүн дээрге ай чуруп каар, чартык ай. Ам чааштың ол штрих чүве чыгарда, чок болза ам шиңниглээр черинге чүнү-даа кылбас, чүге дээрге ак, анаа ак артып каар. Ол ынчап кээр орта ам ол чурттар аразында чагаалажылга база ынчаар дүрүмнүг апарган, ол билчир апарган, билир кижи ол дүрүмнерни билир кижи анаа шиңнип каан чурукту көргеш-ле, аха, ындыг өңнүг чүве-дир, мындыг өңнүг, оларның тугу мындыг чүве-дир деп билип кээр. Ам чааштың ол хамык үш-дөрт, дөрт кижи ажылдап шилеп турганывыс соонда, кышкы сессия эгелээн, ам ол 92 чылдың январьда бе, кышкы сессияда ам ону көөр дээн Байтырны. Көөр дээн. Орта ам бир неделя хире артып калган турган чоор бе? База-ла ам ол кежээ ам ажылдап, шүлеп, шүлеп удуп чыдып алгаштың. Дүне када удуп чыдырымда, дүжүмде шуут тук чуруп алган мен де. Тук чуруп алган мен. Ой, эжен дээш, тарсыла оттуг ханып келгештиң. Ам дыка дүрген хап чоруткаштың, оран саазын сарында чалгаштың. Бо мынчаар схема кылып турган. Ону өңнү ора харып каар эвес. Мынчаар элээштиң, мынчаар айыткаштың, карандаш-биле бо дээш, ол өң мындыг дээш бижип кааш. Ынаар айыткаштың, база мынчаар сарыг чүве деп бижээш. Ол ак черлерин, бо ак черлерин база мынаар айыт чүвелеп чүвелеп. Биживештиң удуп чыдып алган мен. Чүге дээрге ам ол ынчап турган чылдагааны, далажып турган чылдагааны база ындыг. Шаанда чүчеге өөренип тураштың, бистиң бо типографиявыска дыка чараш эмблема чогаадып алган мен де. Азы дүжүмде. Дүжүмде. Оттуп келгештиң, оон дыка-ла чараш эмблема чогаадып алган-дыр. Эртен чуруп аар мен дээштиң, улаш туруп берген. Эртен оттуп келген, чүү деп бараалап каан. Чүнү-даа сагынмас болган сен. Хоржок чордум. Ооң сөөлүнде ам ынчап бодап алган мен. Аха, моон соңгаар ындыг эки дүш дүжер болза, удуп чыткан херээ чок, чылдырган херээ чок, турган соонда дораан ол хамчыны кылыр деп. Ам ынчааштың ол айтып, карандаш-биле бижип турганым ол дийин. Ынчап кылбаан болза, эртен алышкыда туруп кээп, база чүү-даа чок боор. Ам ынчааштың ол бо аныяктарга, школачылар-биле ужуражылга чүве болур ында. Черле чалгаараваңар, чылдырбаңар деп чагып чоруур апардым. Ол эки бодалыңар оон соонда келбес бол дийин. Дораан ону кылыр деп. Ындыг төөгүде ындыг болушкуннар база дыка хөй болган, ол дугайында база чугаалаар чоп. Ол Менделеевтиң таблицазын база Менделеев дүжеп кээш, оон кылып каан деп турар база. Ол таблицаны дыка күштүг тургузар дээштиң, ай бажын тыппайн кылыр ындыг түңнелге кээп чадап туруп, оон бир катап дүжеп кээш, база-ла силерниң кылаштыышкын ынчалдыр шииптарга болдуна берген деп тур. Кижиниң угаанының база бир ындыг ажылдаар аргазы хевирлиг ам бодап турар. Ындыг, ындыг. Оон харын ону бистиң база бир алдарлыг чогаалчывыс Чанак Бенемал аныяк тургаштың. Ынчаар эки бодалдар кирип кээрге, дораан чурук шинип чуруп аарга эки чор дийин деп чугаалай бээрге, ол шүлүк бижиир баш. Мен база дүжеп кээримде, кончуг эки шүлүктерни дүшке кээр деп чугаалап орар. Кончуг эки шүлүктер ол дүшке кирип кээрге, ынчан ам черле дендии шүлүктер болур деп. Оон эртенинде оттуп келгеш, шийип алган силер? Ам эртен туруп келгештиң, ам дораан база столче мөгенип чоруткаш, ам ол шиип каан чүвемни ам честевиктеп эгелээн деп, честевик. Ийе. Ойтап дыңчаар хемчээл чуруп чыдып алгаштың. Ам ол бижип каан өңнерин алгаштың, ам салып эгелээн мен ам. Будук-биле. Оон ынчаар кылып алгаштың, ам шуут. База ындыг А4 форматта, бо-ла хире боор баан, А4 болуп эле. Ийе. Ындыг саазынга чуруп алгаштың, чедип келдим. Ам сессия болур. Че, мен мындыг эскиз эккелдим, салыйн бе деп дидим-не. Ам дем узун ам хоржок дээр эвес. Сал даан дээн. Барып салып каан. Ам ол үеде ынчан ам дөрт кижиниң ынчан негелде ам шыңгыырап келген турган. Ат биживес. Ол эскизтер анаа дугаар салып каар. Мен дөрт дугаар турган мен. Оон дөрт дугаар эскизти ынчан дөрт деп бижээштиң, ынчан деглеп каан бис, ынчан Чазак-Бажыңының хуралдаар залынга болуп турган. Ынчан адыр ам депутаттар, ам Дээди Совет турда, 120 депутат турган чоор бе, ындыг-ла ышкаш чүве. Ол улузун көргеш, Вселена ам чаш ат биживес, чүгле дугаарлап каар дээн, дөрт эскизтерни азып каан дугаарлыг. Ынчангаштың бис ам мында коридорда ынчап манап чоруп турар. Ол улустар иштинде соңгуп турар. Иштинде ам, ийе, хурал-харалын эрттирип, чүвелеп, ооң соонда рейтинговое голосование деп ындыг чүве эрттиргеннер. Биске чугаалап, үнүп кээш чугаалап турар. Ат чок, анаа ынчалдыр ам ол өлүп турду. Мээң эскизим шуут 70 хуу мырыңнап келген. Дөрт кижиниң ажылын, дөрт эскизтен мээң эскизим 70 хуу алган, депутаттарның ам чаар бадылап каан чорду. Ам ол улустар соңгуурда чүнү бодап турган ирги деп бодап эгеледим. Ол шынап солун болган чүве ол. Че, ам шынап залда орар бис, бир дугаар автор. Че, ам автор, бо эскизтиң автору кым чүвел? Үнгеш тайылбырлаңар дээн. Индир үнүп келдим-не. Үнүп кээш, ам мындыг-мындыг, ам хүндүлүг депутаттар дээштиң. Бо өңнер ам өңнерниң утказын. Адыр ам ынчан ам адаанга тайылбыр турган чоор, турбаан-даа оюнуң анаа чүгле ынчаар турган. Ам бо өңнер мындыг чүве-дир, бо ак өң дээрге ам ол ам мөңгүн өңү-дүр чүве мындыг. А келген аалчыга хүндүлеп сунар сүттүг шайывыс-тыр, ак сүдүвүс-түр, ак кадак-тыр. Мен мону мынчаар тудувайн. Ийе, ийе, ийе. Мээң сагыжымда, хөрээмде кара сагыш, кара сеткил, кара бодал чок, көрдүңер бе, бо дээш чаар сунуп турар ак кадаавыс-тыр деп. Бо ак линиялар бе? Ийе. Ак кадаавыс-тыр, мөңгүн өңү-дүр, ак сүт-түр, ак шай-дыр деп. Ооң соонда ак көк өң дээрге ам ол дүң хүн чок, мал-маган, ылаңгыя бо кыжын хой төрүп турар үеде чаш бичии, эмер бичии чаш уруун безин өөнге каапкаш, кажаазынче барып, аавакта ол төрүүр хойларым ам канчап туруур, төрүп алган анай-хураганын-даа базыптар ыйнаан чүве дээш, ону барып көрүп чоруур, кыш шай чок, мал-маган дээштиң уйгу-чыдын чок ажылдап чоруур маадыр малчыннар, ак-көк Тываның өңү-дүр, маадырлыг чорук база бир быжыг туруштуң демдээ-дир дээштиң. Ынчаар ак-көк өңнү киирип каан мен дээш. Ак-көк өң маадырлыг чоруктуң өңү болуп турар. Быжыг туруш, ийе, быжыг туруш, ийе. Ооң соонда бо ам сарыг өң дээрге ам ол алдын өңү-дүр, хүн өңү-дүр. Ол ам алдын дээрге ам кижи бүрүзү билир деп. Бай-шыырак чоруктуң демдээ, кижи бай-шыырак боор болза, күрүне быжыг, күштүг болур. Ындыг бодалдыг тукта өңнер-дир бо дээштиң, тайылбырлап чүвелээн мен, ооң соонда ам чаа дээштиң олуртуп чүвелеп каан, ооң соонда ам айтырыглар бар чүве болза деп, айтырыг, мен чедир чугаалавайн барган чүвелерим бар болза, депутаттарда айтырыглар бар чүве давас дээш чүвелээримге. Ооң соонда мен дээштиң. Ынчан ам коммунистиг партия күштүг турган болгай. Григорий Чоодуевич Шершинни алып кээштиң. А миндирге баргаш, кызыл өң чок-тур. Революция хамык чүвениң өңү-дүр. Хан-чин төп чорааштың чедип алган бис, кандыг, ону яап киирер дээн. Чаа, ындыг-ындыг ам хоржок дээн. Олуруп алган. Чаа, ооң соонда Советтер Эвилелиниң даргазы Чимит-Доржу Баирович Ондар үне халып кээштиң. База-ла кызыл өң бистиң ам кончуг хан-чин төп чорааштың чедип алган өңүвүс ол, херек дээш, база турланып каапкан. Чаа, ооң соонда 70 хуу мырыңнап турган мээң эскизим ам мырыңай шуут хамык депутаттарың ам удур бадылай берген. Кызыл өң чок дээштиң. Оон ол сессияга ам чүү-даа бүтпейн барган. Түңнел чок. Ынчаар тарай берген. Ооң соонда ам час эрткен, чай эрткен. Ам күзүн ам дыштанылга соонда депутаттар катап чыглып кээштиң хуралдаар-ла болгай. Ийе. Ол ынчап тура-ла турда, Далай-лама башкы кээр деп барган. Ийе, ийе, ийе. Сентябрь кашта, 19-та кээр ийик бе? Кажан кээп турган чоор. База ындыг сессия чүү-хөө болган, бир дугаар сессия. Ам өске ындыг кандыг-даа ындыг эскиз чүү-хөө чок. Мээң ол демги бактадып каап, бактадып алган эскизимден өске чүве чок. Хамык депутаттарның шупту ам чыглып кээрге, ам бо дыка херек апарган. Ынчангаштың ам далашкаштың, дыка дүрген бо чечек ательезинге баргаш, бир хонук иштинде тукту даарадыпкан. Силерниң эскизиңер ыяар деп. Ийе. Даарадыпкан. А ында ынчап уттупкан-дыр мен. Ол сессия мурнунда, кышкы сессия мурнунда улуг ак баштыг чогаалчывыска чеде берген мен, Кенин Лопсанга. Ам Борахович, бо мындыг эскиз чогул алган дивейн, ам ону салып көөр, салыр деп турар, мындыг уткалыг-ла-дыр бо дээримге, кижиң: «Ой, адыр, ам чүве» дээштиң, ынаар холун ынаар суккаш, столдуң тумбочказындан бир саазын иштинге салып-ла: «Мону көөр сен» деп. Орхон-Енисей бижимели. Ону парлап каан, ону ап алгаш чоруткаштың, көрүп олуруп, А деп үжүктү шилип алган мен. А деп үжүк дээрге ам кандыг-даа алфавиттиң, Европа чурттарының шупту ам эге чүү А ышкажыл дээштиң. Ооң соонда ам ындыг үжүк чораан. Ам ону көөрүмге, ам мында тайылбырымда ынчаар бижип турар дивейн. Ол демдек дээрге ам чыдап ажыышкаш деп турар деп тайылбырлап турган мен. Чыдап ажыышкаш, мындыг ам А деп үжүк-түр бо дээштиң. Эге үжүк чүве деп база чугаалап турар. Ооң соонда ол эми ынчан база-ла алдарлыг чогаалчывыс Козлова Светлана Владимировна үнүп халып кээш: «Бис тайбың улус, биске дайын-чаа херек чок, мындыг дайынчырак чоруктуң херээ чок» дээш, ол үжүктү база бактап каапкан. А бактап каапкан, ынчангаштың ам ол үжүк думаан ап октапкан. Оон ап октапкан, ооң соонда бо депутаттарның ам киржип чөлеп-чөлеп. Мээң чогум бо чер шупту ак-көк турган ийин. А, бүгү боду. Ийе, бо А деп үжүк бо үш бурунчукка турган. Ам чаар, ам чаар, дайын-чаа, дайынчы эвес улус чүве дээн чүвени ам ап каапкан ынчаар. Ооң соонда ол депутаттар ам киржип-киржип, мону анаа саргартып аар дээштиң, үш бурунчукту саргартыпкан чүве. Ам ол бо үжүктүң өңү алдын турган. Бүгү бо шөлү көк турган деңер. Ийе, шупту көк турган. Аха, оон алдын турган, оон мону өңүн арттырып кааш, үжүк таппаккан. Ийе. Ооң соонда бо хем база шупту одаан ак турган. Ам оон соонда бо депутаттарның база кээп киришкештиң, хем көк боор ужурлуг чүве дээштиң, ынчап-ынчап тургаш, ортузунга бо ынчалдыр ак-көк кылдыр киирипкен. Оон мен ынчап база турдум. Ам баганда үжүнче чыгында бир ам кончуг тулаа бар чүве, ол тулааны база көргүзер чүве деп база турдум. Ынчангаш ам бо мындыг ортузу көк шнеглиг апарган чүвези ол-дур ийин. Мен ам бо ындыг чаар хемчээп тургаштың, узай бээрге, узун шнег чиңге кылдыр көстү бээр аан. Бо ийи чалдак шнегге деңнээрге, бо узай берген шнег ам бо каттышкаш, Каа-Хем, Бии-Хем каттышкаштың Улуг-Хем апарган бо эле. Енисей, Улуг-Хемивис. Ынчан көпе чиңге кылдыр көстүп орарда, ол дег оптический деп обман деп чүве бар чүве, карак чаар мегелээр. Чеде ам оң-биле дең болза, узун болгаш чиңге кылдыр көстү бээр орду. Мен мону калбарткаштың, бо ниити бо суктуң калбааның сес чарыптар болза, сестиң бир кезээ кылдыр кылып каан орган мен. Чала калбак. Ынчалза-даа бо калбактап алза узун болгаш, мооң-биле дең апаар. Көөрге. А, ынчан көстү бээр. Ийе. Черле ындыг турган. Оон ол тукту ол Далай-Лама башкыга ыдыктадып аар деп барганнар ол бе? Ыдыктадыр дээштиң ам дыка дүрген далажып даарап турган чүве ийин. Оон ам ол чедип кээрге, мен ам тергелиг турган мен, чадаг терген бар. Чоокшулап-даа ядап каан мен ам. Ынаар ам бо чүү дээр кылдым ол, ялык доктаптар барып чер чок дээр болчу. Ийе, ийе. Ында кижи чудурук сугар чер чок дедим, улустуң хөйү аан. Ол кочтап кудумчузунга, ак бажыңның кочтап кудумчу талазында азыга шиви хөлезинге тургаш көрүп туржуп мен, тергем тургаштың. Оон бистиң кончуг алдарлыг мөгелеривис ам ынчан аныяк, аныяк ойбалар. Куулар Алдын-оол, оон бо Аяс Суглар Буйнуң дөрт кижи, Маадыр, Монгуш Маадыр, 14 дугаар салым, олар-ла дугай четкен чүве. Мен ам-даа көрүп турар ийик. Ыдыктап берген. Ам өөрүдүңер бе? Ыдыктап турда. Ам бо кижиниң эскизи мынчалдыр: Далай-лама башкы, депутаттар бадылап каан-дыр, Далай-лама башкы ыдыктап турда, ам кижи канчап өөрүнмес боор. Чок, канчаар. Даарап турда, силер турдуңар бе? Чок. Турбадыңар бе? Чок. Чүге дизе ол хемчээлдерни ол улустар канчаандыр ынчалап А мээң даарап шыдавайн турган чери бе? Чок, эскизти ам айтып каан ой чок. А, санап каан турган. Ол мен ону дезин кылдыр демги СССР турда Эвилелдешкен республикаларның суктары база ам бо үүрме кармак деп турар садивис бар дээш чүве. Ийе, ийе. Ооң ол канцеляр, канцтовар ол килдизинге чеде бергештиң, орта туктар чыткан чүве. Кым-даа албаза. Бир дүрүг-даа мен ол бир комплектини ап алган мен, ол 15 республиканың тугу. Мен шуптузун садып алгаштың. Эккеп алгаш, оон үндезилеп турган чүве дээримде, ол үениң негелдези бо туктуң бедии дээр, бо бедии 1 метр болза, узуну 2 метр турган. Ам ооң соонда ынчап кээрде мен ол ындыг хемчээлге пропорцияны чаар кылып каан болгаштың. Бо дуу узун турган. Ооң сөөлүнде бо Европа чурттары-биле бо хурал-харал, делегейниң хурал-чөкөө болу берге, ол чурттарның тугун азыптарга, чаңгыс Россияның тугу узунда халаан турар. Өске чурттарның туктары шупту мындыг турда. Ам ынчап кээрге бо 2 к 3 дээр ол пропорциязы. Мында бедии 2 метр турган болза, мында 3 метр. Ынчап кээрге ам 1 метр, мында 1 метр кылаарда, борта 1 метр 50 апаар. Ындыг боор ужурлуг. Ам ол СССР-ниң тугу болза 1 метр биле 2 метр турган. Ынчангаш мээң ол эскизим база ындыг турган. Сөөлүнде бо дээди хурал апарган турда, бир олурумда телефон долгапкан, чеде бээримге, Москвадан база бир ындыг комиссия чүве кижи ап келген. Силерниң тугуңарны ол Россияның ам бо республикалары хуралдаар чүве дээштиң азыптарга, Тываның тугу база узунундан халаан турар боор чүве-дир. Ону өскертип ап болур бе деп. Хемчээлин че дээрге, ам че дээрге автор дээш мен чеде алган. Ийе, ажырбас, ында кандыг-даа чүве чок, ана бичии кыскалап, ниити стандарт чүве, бо негелдениге дүүштүр кыскалай бээр чүве, ажырбас. Чүгле моозу-бааңы чүвелерин шуптузун ам мында. Бо үштүң бир кезии мөш булуңчук дээр. Мында үш, үш деңге чарыптарда бо бир кезии шээй. Ынчангаштың ол ажырбас дээн, ам ооң сөөлүнде бо тук ынчалдыр апарган. Ындыг 92, 91, 92 чылдарның ындыг төөгүзү бистиң чуртувуска база дыка ындыг эң-не дүшкүүрлүг үелерге, ындыг төөгүнүң эң-не ындыг солун үелеринге таварышкан улус-тур силер. Дыка кайгамчык төөгүлүг тук-тур. Мен ону, бистер бичии улустар болгаштың, миннип кээривиске-ле бо тук турган. Тук турган, оон соонда бо тук дээрге мындыг дээш биске база школага өөредип турарлар. Мындыг өңнүг, мындыг, мындыг болур деп. Ам ак-көк өң дээрге шыдамык. Ийе, шыдамык чорук. Туруштуг чоруктуң өңү деп бо хүн чаа билип тур мен. Ооң мурнунда болза ак-көк дээр тайбың деп-ле билип турган мен. Дыка солун-дур. Ам оон соонда шүвеп бир база бир уттупкан. Борта үргүлчү кээп турган Сеңгел тываларынга база бодунуң ажыл-агый чүвезин кылып чораан немец эртемден бар. Эрика Таубе. Эрика Таубе, ийе. Ийе, ийе. Ол Сеңгел тываларынга чоруп, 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 чоруп тургаш, тывалап аажок өөренип алган. Маңаа чедип кээш, база мени даа канчап тып алган чүве ийин, оон аңаа ужуражып чугаалажып оргаш, бо үжүктү көргүскүн мен, бо тукка салып турган мен дээштиң. Бо мындыг аар үжүк-түр чүге дээш, мен дуу чыда-чыда бажы деп тайылбырлап сөйлеп турган чүвем. Ол Эрика Таубе көргеш, бо өгнүң бир кезии ышкажыл деп. Мынчаар туттар узартаам көргенден бо ынааны олуртуп каар. Өг ханазы. А, өг ханазының бажы. Өг ханазының бир кезии апаар. Ийе, бажы. Ол көңгүс өске дуу ол немец кижи ол дөйнү көрүп каапкан-даа. Ындыг турган-дыр. Ийе, ам бистиң бо кончуг депутаттарывыс ам хоржок шил, дайын-дүйүн дээзиң өскээр база чамдыкта база мандат деп чөңдүг боор шин. Ийе, ындыг-дыр. Ол Таубе ынча дээн, шуут ам өгнүң бир кезии-дир деп. Бичии ынчалдыр салыпкан турган болза, ындыг болушкан. Ийе. Ам ооң сөөлүнде катап база ол Орхон-Енисей бижимелиниң ол үжүктерин көрүп, чүле ордумда хан мынчаар салып каан үжүктер база бар дийин. А мен ынчаар илерим, ону ынчаар алган чүвем, бо мындыгы база турган ышкажыл мындыг үжүк. Билир божуң тургузуп салып каарга, турум быжыг боор. Ийе, ийе. А мынчаар салып каарга, сактырмалар дем кылып, мынчаар тургузуп салыптар, ол барып чоруур. Ийе, ийе. А бо мынчаар салып каарга, үжүк дыка быжыг көрген-даа. Турар. Ийе, ол база ана кара сагыш-биле. Ындыг чүве-дир. Ындыг-дыр. Солун төөгү-дүр, Ойнал Доктугуевич. Бо мындыг тукту бо хүнге чедир эдилеп, бо хүнге чедир ам Тыва Республиканың төөгүзү ынчаандыр сайзырап, ол тукту эдилеп чоруурувус база дыка эки. Бо өңнерниң алыс утказы база, ында ол кызыл өң чок. Ында улустуң чугаалап турганы ышкаш, ол ындыг ханчин деп турар утка чок. Чүгле эки өңнер, эки күзелдер сиңгенден ам-даа эки мындыг чурттап чоруурувустуң бир чылдагааны-даа болуп чадавас. Дыка аянныг ындыг тукту чогаадып кылган-дыр силер. Ам демги ол ажылдап турган иштериңерниң макеттери мындыг өңнер чок турган бе азы кандыг турган? Мен ам ону сагынмас-тыр мен. Чаа. Сагынмас. Ооң сөөлүнде, ол сөөлүнде база-ла такымга келип апсанга чорбазы бир көрүп чугаалап чеде бээримге, кызыл өңнү харын-даа киирбээн сен деп турду. Ону киирген болза, ёзулуг ханчин төктүрүп болур турган деп, ындыг чугаазы, бир ындыг чугаазы чугаалаан дийин. База бир-ле хам-даа ындыг кижи. Анаа эвес кижи ындыг чугаалап турган. Чаа, улуу-биле четтирдивис. Дыка солун төөгүнү биске бо хүн үдежип чедип келгениңер-биле. Бистиң өзүп орар ындыг өөреникчилеривис, ындыг уругларга ооң дугайында билип аары база улуг ажыктыг медээ болган боор. Өске-даа улустарга. Бо тукка ном кылып турар силер бе? Ийе. Ооң төөгүзү, ийе, бо туктуң, ам тыва туктуң төрүттүнгени деп адап алган мен. Ол акчаны ам-даа бижип киирер деп турар мен. Чаа, бис ол силерниң кылып турар ол ажылыңарга ак орукту күзеп, шак бо мындыг чаагай күзелдерден бүткен тугувус ышкаш мындыг-ла эки салым-чолдуг боорун күзедим. Четтирдим. Улуу-биле четтирдивис.